shraddhaban nayok nayika. Ar amar priyo guru. Amar ejan gurinei Potti Purnimar potti hiyonge hiyonge idukke gurinei onusthan oi. Gottal pittimit Gozen Buddho udije tar gyanor hudu gora oi. Te amiyo ecche iyot ei Mago Purnimat hinang hoide mui mo toppettun Hiyong gurure bondona gojang. Te ikkunu mui arekbar Gozen Buddhore soron guri, te Hiyong gurure bondona gojei, aji loye shraddhaban dayok dayika bekkunore hojpana gojei, ecche amar Magi Purnima je onusthanan arombo guri ditte jangor. Saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanasampuṇṇaṃ pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇasaha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sīlaṃ sampādetha. Adhivassa parivāra labheyuṃ, jāti jātiyaṃ devā vassantu kālena sassasampatti hetu ca. Phīto bhavatu rājā ca lokā bhavatu dhammiko. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. Sabbadukkhā pamuccantu, nibbānassa paccayo hotu me. Ante petaloke tiracchāna nirayo ca avīcito hīnakule na jāyāmi jāti jāti bhava bhave. Vasundharā devabhūmi saddhiṃ katvā samāgatā, idāni kusalakammāni tumhe jānatha. Vasundharī sakkhi hotu, bhavatu, tiṭṭhatu. Sādhu, sādhu, sādhu. Ecche Magi Purnima dinot so ami ecche jokkene Hajari Sorat Triratna Buddho Viharan 3 bojorot theng degi. 3 bojor ebo noi. Te hajei 3 bojorot theng degi jekke ami jokkene ei hiyongan iye oye, sekke jane ui barandadi ami padi bicche dibi oi tirpal tangi dibe. Manye din din develop onde. Ar ami ecche ei Hajari Sora manuchun din din picchedi jadonde. Hiyong ekkan age ei hanjaba hure. Tomar bekkunor subidette bilinei Reboto bhante ecche. No janile sigi lobar litte dijon bhante agi. Mui no thele sigon bhante bo age. Hone ekkan no janile, no bujile bijer golibar ditte tumi jate susikkito o, tumi jate dharmik o, tumi jate lega pora parinei, bekkune sagori bagori gurinei thei paro para. Ei sitto loi, ei mono aja loi iyot ekkan hiyong utte. Er agedi elade Humorgadot. Te Humorgadottun ikku hanjaba uri oye. To hanjaba uri one bej hi ai tumi hi picchedi jolloi, na hi lamunye jorgoi, na ujonye jebar so, na lamunye jebar so. Te haje hittei manje hiyong tulede olode oi dhormo punyo guribatte. Hiya jinghaniganot moddedi baji thebar ole je jinghaniganot tel de porede. Tel mane hi oi? Ortat punyo gora porede, sil pala porede, dan gora porede. Jemon more sene se onubhob goccho Reboto bhante. Toma hiyonganot jate hiyongan hali no thai para, ugo sigon bhante toyonge. Jate tumi jate dhormottun hi hoide oi bijidi no jogoi, punyo hamottun jate picchedi lami no jogoi. Senotte bilinei iggo sigon bhante toyonge mui. Jindi pai mui jam hinittei, tomar subidettei, tomar mongolottei iggo sigon bhante mui toyonge. Te se bhantebo age. Kintu ene sunongide tumi bekkun ekjoneyo hiyongot no ejo. Hiyong committee-o no ejon. Ar hiyong committee do bekkune sob somoi ei paribakke hoda noi. Bej gurine hure hare manuchun. Tomar subidette bilinei, tomar mongolotte bilinei ei hiyongan banede oye. Tumi jokkene toma buroun jiyondoi, sigon guroundoi adot loi loi ene, adot dora docche gurinei ene, belle ole batti di parogi, bhantere bondona guri parogi, Ponchosil lo parogi. Ei adorsogani huttun sigibade? Ei ittun, hiyongottun. Adorsoban ikko manuj obatte sene je dhormottun adorsoban onde. Hiya? Jemon lega pora jekkani sigan, ecche iskulot jedonne se poun, tara hi onde oi? Adorsoban no on. Siyot porannoide hi Ingreji boi, Bangla boi, history, geography, ei hoide oi political science, ei science, ei jinissani porande. Hintu monanore suddo guribar se jinissan tara siyot no poran. Hiya lega poragan no lage iyen no hongor, kintu lega porar loge loge dhormo punyogan obossoi lagede. Posabagun jate hi hoide oi lega sigodar loge loge hi dharmik oi udon para. Ecche Magi Purnimar dinnot hommo ekko pobitro din Buddho amolot. Buddho ei dinnot, ei purnimar somoyot. Ei dinnot Buddho purinirban ghosona gocchede. 3 mas poredi te purinirban jebogoi. ei Boishali nogorot hoyede. Te haje ei dinno amar bojan pobitro din. Ami ekdin moribong, tumi ami bekkun moribong. Tumi ami iyot sara jingani jong, umor bo jong bani no ani. Tai jebar akkedi amattun hi gorane ja porette? Punyogan, pappan nile no obo. Punyogane neja porette. Mongolo Sutror moddedi age, "Asevana ca balanang panditananca sevana, puja ca pujaniyanang etang mangalamuttamang." So, tumi judi ei adamor moddedi bekkun je susil obakke hono susil noi, te bekkun adorsoban obakke bekkun hono oi no paribak. Tobe bekkun judi ekkan Haron tumi judi chesta no gorode oi, toma posabagunore adorsoban guri gori tulibar, toile gai gai Reboto bhante honodin patto noi. Toma posabagun tumi gome dale dharmik banebatte chesta gora puribo. Hiyongot dimmatte ana puribo. Benne belle no parleyo, homeyo jara hiyongo hai hure ago, belle madan adot toma posabagunore hiyongot anine ani bondonagani siganagi tomar daitto. No parle ami bhantegune dijone agi, ami bekkani sigei di tomare. Ejanar loge logeyo sekke mui hub chesta gocchong toma posabagunore bondona sigeyong. Kintu atte guri tarayo nibe jeyondoi, ortat no ejon ar. Karon tumiyo chesta no goro, toma posabagunore hiyongot di no pado. Senotte bilinei ecche ami ei podot lungilongi. Te tumi chesta guriba jate senotte ecche ei podot lungilongi ami. Tumiyo no ejo ar. Din din hiyongot ejanar manuchchuno purnima do no ejo ar. Sode hoyekko guri manuj. Ami purnima dinot do ikkunu no eji ar. Somoy peleyo no eji ar. Tumi jokke no ejo, toma posabagun hene eba? Te hajei tomattun sojag o puribo. Tumi judi sojag no ode oi, salen poroborti generation-un tumi jedokke gurinei jinghani gonge jor, tareyo sedokke gurinei jinghanigani gonge jebakkoi. Duge duge gurinei jinghani gonge jebak. Te hajei alsi guri no thenei, hiyongot hom se goi belle madan somoy pele, ekkana sujug pele hiyongot enei Buddho bondona goranagi bekkuno dorkar. Ponchosil lonagi dorkar. No bujile buji lonagi. Buddho do Buddho, ami ekhono porjonto ei je 3 bojor olungi, hiyo jone hoto ebon namo tassa hoi porjonto no janon. Otoso hiyong ekkan hanjaba uri age. Lajor hoda noi ni, ami Buddhist, Bormo guridi hoide ami aro Buddho dhormo bile ami paledi. Begottun dol dhormor dayok. Te hajei tumi ami ekkena sinde goccho, jate ami Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa homeyo se jinissani bekkune song guri hoi jani para. Tumi do ecche jidukko ago, 263 family-r moddedi onekei ebo hobor no po hiyongano Buddho bo muan hundi mukki age. Bohut manye ebo hiyongo murobot porjonto no udogi. Bekkunore sese pattoru turu.